Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung saan mati kan lambang saro ang pagkamot sa kapwa. Panahon kung saan mas nangingibabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminorotan. Lugod, niya nagapaskuhan, mapanok ang kada kanto, kan sa indong puso asin harong yung pagkamot, katunilungan asin kaugmahan sa good paman. Merry Christmas and a Happy New Year! Pagbate, Ali Gary, Honorable Edsel Villesa, Mayor Pakakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw nin Biyernes, Friday. Pet sa 5 na kita ngunyan kang bulan na Enero. Taon 2024. Sabayan po nindan sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Oray restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, January 5. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man po ki ibang maingat kaan Adan Eva Jr. Love kita. Kay Sir Lodel Masinas, Sir Cassie William, taimang kibang maingat kan sa dirita, kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Manarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Hindi man sanang pag-asa ta. Sige po mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni an sa indong servidor asin taga-reparo. Live na live tabi mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro nila doon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurog takan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy. Enjoy!
Relax. Asintabi mga tugang, bawal po ang kidit. Magayunon sa kabikulan. Yan, dapat maugma. Dapat permi kitang maugma ta mga Bicolano, Bicolana tabi kita. Lalo na pag Bicolana. Yan. Happy New Year tabi sa imo masi. Happy birthday da kay Philip Sidinho. Yan, birthday ngunya ni Sir Philip Sidinho. Yan, happy na birthday pa. O paki ano ha, so mga nakaantabay sa tuya, paki like and share na lang po ano. Paki follow man po ang samuyang mga Facebook page. Bicolnet TV, Bakakay, Bicolnet TV Tabako. Maki ano tabi, maki share na lang adi, maki follow po kan sa moyang FB account. Live man kita sa Manimok Sulbutana sa Facebook Live, Facebook account kan sa indong lingkod. Manimok Sulbutana, paki follow man tabi ha. Kang sa kuyang Facebook page. Kaning mahiling man tabi kang iba. Morning good kay Sir Teddy Ramos. Awara ka sir kang sarong bangyadi. Di Biyernes na ngunyan mga tugang adi kaskason. Pitsa 5 na tulos tabi del. Kay masi. Pitsa 5 na tulos kang iniro. Munan mo kay di Valentine's Day na. Paki-share na lang ano kan sa mo yung programa. Okay ang audio tatabi Sir Masi dyan sa Facebook ko, okay. Inarayos kaya ini kan sa mo yung mga IT. Mga IT midigdi. Bako ini sa mga information technology. Mga IT mi digdi, ang apo digdi tabi masikang IT mi, inom tagay. Yan mga IT mi digdi. Inom tagay. Good morning po. Happy New Year po sa gabos kay Madam Maylene. Uy, ingat tabi ano, so mga tugang niya to dyan sa Japan. Surunod-sunod so trahedya ngunya na paglaog kang bagong taon tabi pading Edmar. Yugon mo yan na di. Lininog na igwa paki kung ano-ano pa, may mga surulo pang eroplano. Isus ko po. Madali na naman ngaya ang Christmas. Ibaga, unsing bulan na sana, Pasko na naman. Di ba? Di lang ang audio pa di. Pogi pa. Sabi ni Padingid man. Mas pogi katabi pa di sa ko. Si Pading Edmar Gambot. Mas pogi ni. Mga pirang taon pa kay ni Ineral na ni. Alam pa di. Pag buhay pa daw ako pa di ka pag general ka na. Buhay pa daw ako tabi pa di pag general ka na. Makakawat man lamang ako mag-golf, makaukod man ako mag-golf. Yeah. Kung general ka na di, imbitaran mo man ako mag-golf kita. Kaya lang yung ating sabi ta, buhay pa daw ako kaya. Nahiling mo na yan. Ingat-ingat sana pa diha. Dapat maging general ka. Pag general ka na, imbitaran mo man ako kung buhay pa ako. Yeah. Pag buhay pa ako, di paunranta ka. Oy mga togang, ano na ang satuyang mga reparo niya na Biyernes?
dagsa na ngunyan pasiring sa Metro Manila sa mga deboto kang itom na Nazareno. Ota si Presidente Bongbong Marcos Jr. Pigdeklarar po Petsa 9, tama ba? General Manager na kang golf course. Ako na ako pa di General Merchandise. Nahiling mo. General Manager sa golf course. Anak ko, General Merchandise. Pigdeklarar tabi mga tugang kang Palasyo Malacanang ang January 9, 2024 special non-working day. Pero sa Metro Manila man sana. Teka mo mag-asa ha, digdi po sa Bicol. Nakasabay kita duman sa Metro Manila man sana tabi ni special non-working day ang January 9, 2024 sa Metro Manila man sana. Muna naman ka magralaw. Oy Manila sana tabi ni ha. Sige, tad pag-irestoryahan ta daw tabi Sir Masins, kay Treb Masins. Kay Sir, good morning. Ano tabi Sir sugulay mo dyan, gari kulang naman kilada. Sa mga nabaro-baro mo naman dyan, tiripunan mo na, tad paiton mo naman ki. Bangutan mo kilada, okay na yan. Rulayan ta daw ini, taod mga tugang ta si Sir Masi para uma ini, para uma. Sabi, para uma da tapos para sira, yun ang pinakatios na sektor. Digdi po sa Pilipinas kung mahal. Yun ang pinakatios na sektor. Pag-irestoryahan ta daw ini. Mantang mga tugang so presyo po kang manok. Presyo po kang karning manok kaya nag-uminto ki 20 pesos per kilo. Grabe so iniminto grabe so demand kang manok kang mga holiday season kaya naglangkaw. Ang Palasyo Malacanang tabi mga tugang nagluwas na kilistahan kan sa mga long weekend. Ang purpose da tabi kay ni Pading Edmar ngani kung halimbawa gusto mong magboro bakasyon o di ara mo na makabooking ka na, makapag-booking ka na. Kaya pigpaluwas na kang Palasyo Malacanang. So mga listahan kang long weekend ngunyan pong 2024. Ni tabi mga tugang dangoga po nindo ini suutang tabi kang Pilipinas kung mahal nasa 14.51 trilyon na. Yes. Sabi yes. Very good. 14.51 trilyon na ang utang tabi kang Pilipinas kung mahal. So, session regular tabi kang sanggunian panlalawigan kang Albay. Ngunya na taon mapoon po sa Martes, January 9. Kaya bakasyon pa ngunyan sa mga apod kini mga miyembros kan sanggunian na panlalawigan ng Albay. Di extended po sa indang bakasyon. Si apod kini House Speaker Romualdez papaimbestigaran databi Pading Edmar so pigsasabi databing korupsyon sa Public Utility Vehicle Modernization Program. May commissioner na naman digdi sa modernization program kang PUJ ay kang PUB.
Nahiling mo na yan. Only in the Philippines. Linganan nindo. So, programa po kang gobyerno para po sa modernization program kang public utility vehicle. Igwad ang korupsyon. Papaimbestigaran databi ni House Speaker Romualdez. Kay Shehan Pahe PJ, good morning. Kay Ma'am Mercedes Perez, kay Eden Perez, good morning. Kay Nim Lums Kapus, good morning. Oni pa si dating presidente Tatay Digong, posible databing magkandidato pagka-senador sa 2025 election. Magkandidato databi si Tatay Digong mo masi pagka-senador. Si Tatay Digong mo magkandidato da. Sige tabi masi, ingat tabi. Ingat po ha. Pabiyahe mo na, pabiyahe-biyahe da mo na si Masi. Asain ka na naman. Pag balik mo, magdarag ka ki pahingurag na lada. So yan tabi, mga tugang sa tuyang mga pag-re-restoryahan mo niyan kay Ma'am Beverly Corbilla. Good morning tabi sa mo, madam. Sa mga taga-Tiwe. Kamusta po sa mga taga-Tiwe? Yan, may kamuting puti pa kamo dyan. Good morning po, Happy New Year po sa inyo. Daya ako, nalilibong ako, dua-dua kaya digdi ang camera. Igwa dumang camera, igwa pa digdi sa ibo. Daya ko aram kung ang hilingon ko. Iyo, maray na aldaw po sa Indogabos pa shoutout databi sa sakuyang Baby Ricky Wizon. Salamat databi. Kay Shena, di ba? Kadi PJ, good morning. Kay Manay Joyce Canyo, ang pinakamagayon. Ang pinakamagayon na kapartner kan sa tuyang pinakamahigos na Vice Governor kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Yan. Si Ma'am Joyce Canyo yan. Yan ang pigsasabi ta. Oy, Manay Joyce, Happy New Year ha. Daya ko nakapagbati sa Indo kang bagong taon ta. Nata daw ito, binawalan ako kang Facebook na mag-greet man lamang sa Indo ki Happy New Year. Nakabalik pa sa so Facebook ko, ay so Facebook account ko, Manay Joyce. Kaso rin ito, kasud ma. Dahil ko daw ngayon ni pabation si Ulbutana. Nem, dahil mananggad, poon kang pitsa 31, dahil na ako nagka-problema sa account ko. Nem, dahil baga ako nagkapagbati ki Happy New Year. Nahiling mo ng tabi, Manay Joyce. Ayo. Good morning po kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bunggao, kay SM Jomar Bunggao. Anniversary pala kan duha di. Makainggiton pag-arag kayo na nag-holdinghan si SM Jomar tapos si Ate Glenn. Mapapasana all ka, Ate Joyce. Ay, Manay Joyce. Mapapasana all ka di. Gari ba gusto so nahiling ko duman sa Facebook account ni BJ Ate Glenda. Gari so ano sulab team na nagsuwayan. Bago so nagsuwayan. Ano man ano ito so nagsuwayan? Si so nagsuwayan nga ning artista na haluyo nang nagsaruan. Isa ito. Dahil kaya ako dahil kumiritbidan mga artista. Sisa ito. Gari man sana so mag-ilusyon so duwa adi
si SM Jomar tapos si Ate Glinda. Kari pa sa naso bagong kasalo. Magkahawa kamay. Yugo-yugon. Ngaya maghahawa kamay tayo hanggang buhay. Tama ba? Tama. And sasabihon ta ngayang, yes, we made it. Mission accomplished. Sana mapapasana all katabi Manay Joyce rin. Sana mataram si Manay Joyce. Sana nga yagwa man ako kikor ka holding hands. Pundoy na ngaya. Taram si Manay Joyce. Sana nga ya. Igwa man nga akong koro holding hands. Hiling mo na iya. Si Sharon da nga ya tapos si Gabi. Iyo. Nagsuwayan na si Sharon tap. Dai man si Sharon. Ano yung nabagang suway si Sharon tapos si Gabi? Si sagom ni Sharon. Bakon si Senador? Nahiling mo na updated man si Sir Ted Ramos sa mga showbiz. Adi. Updated man si Sir Ted sa mga showbiz. Diba ang agom ni Sharon kung dyan? Si Kiko? At ano Sir Ted? Nagsuwayan man? Nahiling mo na. Oy, Franz Ligarario. Ligarario. Yan, Bristol. Good morning. Kay Tinay. Si Christina Linga. Good morning. Exia. Good morning, Tabi. Kay Ramil Banyares. Good morning, Mantabi. Sa imo, watching from Candelaria, Zambales. Si Sir Ted na Ramos, pag nag-irestoryahan manungod sa showbiz, per meaning updated. Tagahanga kaya ini ni Sharon. Si sa ito, Tabi, Sir Ted, so, apektado sa buong mundo. Bako manggari buong mundo, mga Pilipino, so nagsuwayan baga pa sana sa ito. Kasi ito so nagsuwayan pa sa ng love team na haloy-haloy naman na ito. Potong ko ni Sir Ted. Si Sir Ted, arami ni Sir Cassie William. Kay Sir Javier. Sir Javier Bonsagad mo na. Oo, ne si Manay Joyce. Daniel Padilla buda si Catherine Bernardo. Iyo adi. Mala kang nakaaging Pasko tapos pagsabat kang bagong taon. Igwa kinaimbento na naman na pangaran ki Paputok. Arama ito Sir Ted. So Paputok baga na good. Ikang inot mag-igwa ki Goodbye Dilima. Goodbye Bin Laden. Bako kang Pasko tapos New Year, igwa man kinaimbento na naman na pangaran. Goodbye Padilla. Goodbye Padilla. Goodbye Padilla na ito. Nahiling mo. Dan Cat. Sabi ni Sir kasi pag-araw kayo ng showbiz talaga. Si Manay Joyce. Si Manay Joyce. Updated sa mga showbiz. Adi. Oy, ay Manay Joyce, may parita ka kay Sharon. Oy, Biyernes man ngunya na. Biyernes man ngunya. Hindi kita makaseryoso. Yo, aso, sanggunian panglonso. Ay, sanggunian panlalawigan nga ni. Mapunsin da kan session in da puon ngunya na 2024. Sa Martes pa ba? Puro pa ringalo mo na. Tatarapos naman sa mga trabaho. Yo, mapunan sesyon regular kang sanggunian panlalawigan kang Albay sa panginginotpuan kang sa tuyang busy gobernador. Sa Martes, sa Pichanwibi pa man. Yo, pag-aaro kayo ng Biyernes, medyo pakurong silo sa nakita. Tabawal ang kidit. Ayo, tabagong taon na bagangon niya. Dapat mag-relax na sa nakita. Yo,
Sabi ni Sir Bunsa, Happy New Year. Sir Charlie, pasensya katabi, Sir Charlie Cesa. Nalingawan ko kasuod ma. Nadangitan lugod ako ni Madam. pasensya. Apod kini nakalingaw ako. Tad tabi, mahapit ako dyan sa imo, Sir Charlie. Kay Bert Butilo, good morning. Si Franz Ligarario, Ata Katniel, tabi, sir. Nahiling mo na yan. May medyo maluya sa nang paputok. Goodbye, buhok. Para initan mo ba yung buhok-buhok na yan? Maray ito, tadating bawal. Daipig bawal. So, goodbye, buhok. Ayo. Di, Katniel pala. O ni man si Madam Myla Cruza. May aram katabi, Madam Myla Cruza kay Sharon. Sige daw, magsurubis daw mo. Magsurubis daw mo na kita ngunyan, Sir Charlie Sis. Tanap po ng tanaman sa nata. Dahil ko man midbid so nagbulagan pa sa nabaga. Mala, nahiling ko sa Facebook, puros apektado sa mga Pilipino. Katniel pala nito, Catherine Bernardo, tapos si Dennis Padilla. Dennis Padilla ito? Sir Tede? Si Dennis Padilla ito? Basta Padilla. Ni si Madam Miles Cruza. Miles. Ara mo, may ano ka, may bago kang pod kay ni chika lamang kay si Seni, si Ma'am Sharon. Hapoton mo nga si Gaston. Ay, hindi si Sir Astillero. Alat-alaton tataba kaya man yaon lamang si Sir Astillero. Kung bako, dayo ka rin digdi si Dr. Janan. Dr. Janan. Si Doc Chris. Maray ko ta, kung nagdadangog man sa to si Doc Chris, duman kita magkukonsulta, Sir TD. Kay Edwin Sistina, good morning. Kay Mikey Mouse, good morning tabi sa mo pa de. Kay Sir Erwin. May eskwela ka nangunya na di. Digdikit ha, tamas magayon na nagure-restoryahan kita sa showbiz. Taog mo si Sir TD pag si Sir TD pag nag-auroron kay showbiz, ugmahon. Aram-aram kasi ni Sir TD. Kundi, ayin daw si Sir Astillero. Malipot-lipot baga ngayon niya na hoy. Pag malipot-lipot ngaya, aram mo na kung anan makulog. Pag malipot-lipot na baga ngunyan kita digdi sa Pinas, suyop-huyop kang paros dyan sa ibang nasyon na malipot, pasiring na sa to. Garing ngayon nag-urapiyap ngayon kang bitis ngayon. Urapiyap na kang bitis. Ayun daw si Rusty. Tato, dyan na ito. Kay Ninang MJ Regino, good morning tabi sa imo Ninang. Pasiguruhon mo sa pasalubong mo sa ko. Madyan kami ni Mati. Madyan kami sa imo ni Mati. Pasiguruhon mo na sa pasalubong mo sa ko. Nagbakasyon ka pala. Di pasalubong ha. Alam na. Madyan kami. Basta madyan kami. May nabigla na sa nabaga. Mas magayon so daiki schedule tanganing biriglaan sana. Si Lynn Sidro Karinan, good morning tabi sa imo madam. Bay dalawid nga kan mga shubis-shubis mo nga. Naman nga kamugtakan. Nga tanganya tawan ka kang kipagkaon. Yung manang gadadi. Kay Christine Amy Makapagal. Yan, good morning tabi. Ipaglag nindo kung saan ka mong lugar ha. Tanganing na-acknowledge na lamang kung hain ka mo. Sige ang sige ang uran-uran daw tabi. Ano ini?
Ma'am Lynn, kumusta dyan sa sa Tiwi? Igwa ka pa lamang dyan kilumbod. Dyan sa Tiwi. Makilumbod lamang ako. Ang sabi, ang lumbod marayda. Marayda ang lumbod. Kay pa ding Mario Kulipat. Good morning, tabi sa everybody. May nakaistorya sa kuya, Sir Tede. Kay Gaston Cesar, Nibras, good morning, tabi sa mo. May nakaistorya sa ko, Sir Tede, na ang lumbod maray. Apoy kang sabaw kang lumbod. So, lumbod mismo. So, medyo malumoy-lumoy sa nadan perte. Maray da. Ano nga yan? Maray sa sa buhok. Inutang taga na, Sir Ted. Tayo na naman ang komentaryo mo. Maiba ako makilumbod. Yun, di sabi ta. Si Ninang MJ. Pa sila mo taw. Turog pa gari sila mo taw. Ninang, makilumbod kita. May nakaistorya kaya sa kuya na maraydaan lumbod. Maraydaan lumbod. Belated Merry Christmas and Happy New Year, sir. Sabi, taga Sitio sa Bluyon. O dyan, tama. Dyan sa Sitio sa Bluyon. Ligao City. O may cellphone number pa si... Apudan ta ka? May lumbod dyan sa Indo. Libre? Christine. Libre? Magayon ko ta, kunyaon si Dr. Chris, Haputong ko si Dr. Chris, kung totoo, so, nakaistorya sa kuya na maray palandaan lumbod, Sir Tede. Maray daan lumbod. Gusto kong makonfirmar ta. Siyempre, si Dr. Chris baga, nag-adal iyan. Dapat makonsulta kita duman sa nag-aadal. Bako na so, mga sabi-sabi sana. Malay mo kung apod hiyang sa inda. O sa kuya, bako man. Hiyang kay Sir Tede, sa kuya, bako man. Di ba? Sabi ni Sir Gascon, lumbod, buda, ubos natad sa kagbakong. Ugbos natad, yan? Sa kagbakong. Yan. Oy, libre daaho. Maduman kita sa dyan sa Amtik, dyan sa Sabloyo, Ninang MJ. Harani naman sana dyan sa Indo. Pasyaran ta si Ma'am Christine. Libre daduman ang lumbod. Pero ganyan, ikang masakat. Pangyari. Ano daw tabi, Sir Tede, ang itsura ko pag ako ang suminakat sa lumbod? Ay, sa lumbod. Ako ang magsakat sa nyog. Ano daw ang itsura ko kaya? Libre da para sa ko. Ay, salamat to na di. Salamat to noon. Nagkikare ka man palan sa kuya. May nadangog kaya na. May nag-history kaya sa kuya na maray daan lumbod. Libre ngayon lumbod pero ngayon ikan magsakat. Ogboski natad. So naglakaw-lakaw baga sa natad sa kagbakong. Iyo. Sige, mas magayon nagururun-urun sa load kita. Aron na sana kayo ng pahita. RTD. Kay Ma'am Christine, nag-offer si Ma'am Christine, libre daan lumbod dyan sa Bluyon. Dyan daw kami. May naka-istorya kaya sa kuya, maray daan lumbod. Pampadakol da.
Pampadakol databi Sir Teddy. Dua ang bitis na may pakpak. Iwa. Ngayon, sige ta. Apodan, may number digdi si Ma'am Christine. Apodan mi daw pag makadyan kami. Iosip ta ka sa taga-kagbakong. Talingaw muna. Ayo. Nagluluding sa Teddy. Nagluluding pa sana. Apektado kang sa toyang pahit. Tadi, kay Mon Burbas. Good morning tabi sa imo. Maray naldawan sa imo. Yo, o di diyan pala nan may lumbod sa diyan kita sa Blue Yon. Yo. Urawan malipot-lip. Ano do ngayon? Alaton ha ta. Aramon ta daw mo nang kamugtakan kan panahon tata. Sige nguran-uran. Konta daw mo na linya kang pag-asa. Yo. Bago kita mag-restoryahan na. Restoryahan kita ta Biyernes man ko niya pag day naman. Pag ginigusan naman so lalay ko, di makanta naman ini. Yo, Biyernes man ko niya. Alato na ha. Ayon sa pag-asa. Palagon ta naman ng pag-asa. Pag-asa? Psst. Pag-asa. Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay January 5, 2024 at narito ang update ukol sa magiging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy pa rin umiiral ang northeast monsoon o amihan dito sa bahagi ng Luzon kung saan ngayong araw ay dala pa rin nito yung maulap na kalangitan at mataas na tsansa ng may hinang pagulan or pag-ambon lalo-lalo na dito sa area ng northern Luzon. Samantala, ang easterlies naman ay nakaka-apekto pa rin dito sa bahagi ng Visayas at Mindanao kung saan meron din itong dalang mga isolated na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito sa ilang bahagi or sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. At ngayong araw nga or in the next 24 hours ay na-expect din natin na makaka-apekto ang shear line dito sa may silangang bahagi ng Southern Luzon at Visayas kung saan magiging mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog na dulot nga ng shear line. Samantala, wala naman tayong minomonitor or namamataan pa na sama ng panahon na maaaring maka-apekto dito sa ating bansa. At para nga sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Biyernes, maulap na kalangitan at mataas na tsansa ng mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog ang mararanasan dito sa bahagi ng Bicol Region dulot ng shear line. Samantala, meron naman tayong mga isolated na mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog dito sa bahagi ng Mimaropa, dulot naman po yan ng mga localized thunderstorms. At dito naman sa bahagi ng Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, maging sa bahagi din ng Aurora at Quezon, ay magiging maulap yung kalangitan at mataas yung tsansa ng mga may hinang pagulan or pag-ambon na dulot ng amihan. At dito po sa Metro Manila, maging sa nalalabing bahagi pa ng Luzon ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan or generally fair weather condition yung ating mararanasan. Ngunit meron pa rin tayong posibilidad ng mga may hinang pagulan or pag-ambon na dulot pa rin ng amihan. Agwat ang temperatura dito sa Metro Manila ay mula 24 to 31 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao ngayong araw ay makakaranas din ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog ang bahagi ng Northern Samar at Eastern Samar. Dulot po yan ng shear line. Samantala, dito naman sa bahagi ng Palawan ay meron lamang tsansa ng mga pag-ambon na dulot pa rin ng amihan. At sa nalalabing bahagi naman po ng Visayas, maging dito sa buong bahagi ng Mindanao ay generally fair weather condition yung ating mararanasan. Ngunit meron pa rin posibilidad ng mga isolated or yung mga biglaan at mga panandali ang pag-ulan, pagkilat at pagkulog dulot yan ng easterlies at ng mga localized thunderstorms. And during severe thunderstorms, itong mga pag-ulan po nito ay posible pa rin maging katamtaman hanggang sa mga malalakas na pag-ulan na maaaring magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. So pag-ingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 26 to 31 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 34 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, dulot pa rin ng northeast monsoon na amihan ay meron pa rin tayong nataas na gale warning sa dagat baybayin niya ng Batanes,
northern coast ng Cagayan kasama ng Babuyan Islands maging sa northern coast ng Ilocos Norte kung saan mapanganib pa rin ang pagpalaot para sa ating mga kababayang mangingisda pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. At para naman sa 3-day outlook ng mga key cities ng ating bansa, in the next 3 days, this weekend po yan hanggang sa Lunes, ang bahagi ng Metro Manila maging ang Baguio City ay patuloy nga makakaranas ng generally fair weather condition, ngunit meron pa rin po tayong mga tsansa or posibilidad ng mga mahihinang pagulan or pag-ambon na dulot ng amihan. Agad ng temperatura sa Metro Manila ay mula 24 to 32 degrees Celsius at sa Baguio City naman ay 16 to 24 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman po ng Legazpi City this weekend ay magiging maulan or mataas yung tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog-dulot po yan ng shear line. So pag-ingat po para sa ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguhunan lupa. Samantala, by Monday naman ay mababawas mga pagulan na ating mararanasan, ngunit meron pa rin tayong posibilidad ng mga mahihinang pagulan or pag-ambon na dulot naman ng amihan. Agad ng temperatura sa Legazpi City ay mula 25 to 30 degrees Celsius. Samantala, dito naman sa bahagi ng Metro Cebu in the next 3 days, ay patuloy lamang po tayong makakaranas ng mga isolated ng mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog, dulot po yan ng mga localized thunderstorms. Agad ng temperatura sa Metro Cebu ay mula 25 to 31 degrees Celsius. Samantala, sa Metro Davao naman po bukas ng Saturday ay may posibilidad na maging mataas yung tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagulog, dulot po yan ng easterlies. And by Monday naman ay mababawasan yung mga pag-ulan nito, ngunit meron pa rin tayong posibilidad ng mga biglaan at mga panandaliang pag-ulan, pagkidlat at pagulog, dulot yan ng mga localized thunderstorms. Agad ng temperatura sa Metro Davao ay mula 25 to 34 degrees Celsius. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:14 ng umaga, mamayang 6:22 ng umaga at lulubog mamayang 5:40 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website pagasa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Yan mga togang ang Pag-asa, iyo share line sa kaamihan ang nakakaapektar po digdi sa tuya, kaya nagtataga oran-oran kita rin. Pero pasalamat man po giraray kita ta day po ki namomonitor ang Pag-asa ki raot nin panahon na rin. Thank you Lord. 6 minutos tabi bago mag-alas 8 mga tugang ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sindahanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana po nindo iyan mako. Along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners. Dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po ki dorm, boarding house, available po ang MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan kay Madam Maylin. Ohayo gozaimasu. Thank you. Ingat po tabi pirmi. Mga togang ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bunggao kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Bursi kang syudad ng Tabacuan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. Si Congressman Atty. Jel Bongalon kang AKB Party List. Tita Verses, good morning kay Ma'am Ambi Bongalbal. Siyempre mga tugang kay Honorable Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi Peña Capos Bilo kang Malinawalwa. Sige. Mga tugang yan ang sa tuya mga katuwang digi sa programa. Salamat unon. Masabaw da tabi
na pagkaaga, sabi ni Sir Adan Eva Jr. Yan. Iringat-ingat po kita ha sa mga motorista, tadakulon po sa mga road grass. Dakul pong mga road grass ang nai-record. Yo. Iringat-ingat tabi kita ha. Lalo isa nan padalagan. Importante makaabot kita. Nakakuhoy Yo. ng isdang tambasakoy. O di, ano nga ya? Malasotyo na baga ho. Sir Art Gomez, good morning tabi sa mo sa Sakuyang Idol. Ay nawaloy, pinatalo sa Sir Art Gomez, good morning ha. Ang kitoy ay nawaloy, ang kitoy ay nawaloy, pinatalo sa pusoy. Letra O! Ayaw ko na nga pinahirapan niya ko Name. 3 minutos tabi bago mag-alas 8. Sabi ni Sir Teddy, Sir Art, an iba man pala nangapod sa inda sa Digi Samuya, sa 1st District, turog-turog. Turog-turog ito, Sir Teddy. Ito na ha, di pisi lugar magbakri diga. Ayan na. Ogbos da atabi kang amorsiko, pipakalaga kagaan, tapos Tito Marky 3 times a day. Ang karakteristik kayan, kung anong karakteristik ang amorsiko pala, tama ba? Digdi kaya sa duman sa 1st District, turog-turog ang apod ka. Bagong iyo. Kung anong karakteristik kayan, dahil mo sa nangaya pagkaputan, turog-turog, o iyo, tama, turog-turog. Lagaon mo nga, kumakan turog-turog, lagaon mo nga, tapos inumon mo 3 times a day. Dahil mo sa nananggad nga pagpakaputan, Adan Eva Jr., nakabalo mo na ini. Ang turog-turog baga, dyan sa gilid kan tinampo, dakol. Dyan sa may Saindo, dyan sa may Karangahan Boulevard baga, dakol dyan. Pasiring dyan sa may Saindo, dakol na turog-turog. Kuha ka ki, mga perang po ang tabi, Sir Tede. Pakalaga kagaon mo da. Herbal ha. Herbal. Pakalaga kagaon mo, tapos paglipot, simbre, kung pwede mo man inom mo na malipot, ilag mo sa rin, pakalaga kaga mo, pwede mo man inom mo na mainit-init. Yo. Epektibo da yan. JR. Balo daw. JR. Balo ada yun pasunod sa to ni Sir Teddy Ramos. Baloon ta daw. Pero dahil mo sa nangaya pagpakaputan ng gaan. Gari pala ng Sir Teddy, so may arthritis ka baga. Ang arthritis baga, pag kinaputan mo, isus ko. Nga tado tang arthritis padabao, biyo tiguro hapiyap. Gari baga so, parabulang. So parabulang, pagmata sa pagkaaga, ang kapot manok. Iyon ang tiguro hapiyap sumanok. Dagiton so ago, nirtede. Lecho mas ka ngaya, maray pa ngaya so manok, tatig hapiyap mo. Ako ngaya, dahil mo lamang akong hapiyap. Dagiton so ago. Ika ngaya, kasubanggi ngaya, dahil mo lamang ako pighapiyap. Ngunyan yang pagkaaga, sumanok ang pighapiyap mo. Dahil mo sana nanggad pag padutan. Sige. Pag nakaptan niya no kaya na nasagi mo sana, mas kinasagi sana, Sir Neil Bormeo, good morning. Mas kinasagi mo sana yan tabi, GR. Ang karakteristik ka yan, parehas kanso, nahiling ta dyan sa gilid kan tinampo. Pag nasagi mo bagang turog-turog, alam na.
Arog nga ya kanso taga-Kagbakaw. Sir Ted eh. Garida ikan lago niyan, Sir Ted. Alas 8 na baga, Sir Ted. Ay ka pa naglalao. Alas 8 na. Ay daw naman so wasalak. Anong yung wasalak? So wala sawa sa alak. Kain daw naman. Dakol itong manok man ang gada de so taga-Kagbakaw. Iyo. Ano daw adi? Balon ta daw. Kung iyo man nga. Sige. Alas 8 na. Uy. Bago kita magpara baka dagitan naman ako kang Facebook. Pati si SM nadagitan ma. Dagiton si SM sa aliko. Taso aliko baga sige puro palso kang kuryente. Hig para mo na bakong na restrict sa Facebook. Bawal pala magbuda tabi, Sir Teddy. Adi. Ogbos kang natad. Masiram na tinula. Masiram sa tinula. O, sige. Mga togang alas 8:02 na, break mo na kita ha. Sarabay po mo na kita sa orasyon pirata. O duman sa ibong ini, digdi sa ibong, dahil ki, audio sa na madadang digdi. Nahiling manggirari ako. Duman sa ibong sa nene. Okay, sige. Orasyon pirata, tabi mo na kita. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey. Kong Joey. Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung saan bati kan lambang saro ang pagkamot sa kapwa. Panahon kung saan mas nangingibabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminoroota. Tugod, ninyo nakapaskuhan, mapano ang kada kanto, kan sa indong puso asin harong ng pagkamot. Katunilungan asin kaugmahan sa good paman. Merry Christmas and a Happy New Year. Pagbate, haligay, Honorable Edsel Villesa, Mayor Pakakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligaw City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2,
Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo! Hindi man ako gwapo! Serbisyo Asin Reparo. Okay, mga togang, balik na po kita digdi sa programa. 11 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Mga togang, ang oras na yan na asin ang programa ngayon dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sina. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory, ha? Madalion sa na yan tabi GR Mac along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sumanaghanap po ki-dorm, boarding house. Yaon dyan ang MBY Dormitory, ha? Safe na safe po kamo dyan. Sige. Mga tugang, oras na yan, asin ang programa nga ni darama po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. May forever sa Albay. Kasabay taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. City Councilor Riner Burse sa siyudad ng Tabaco. Siyempre katuwang taman si Congressman Atty. Jel Bongalon kang AKB Party List. Si Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi Peña Capos Bilo kang Malinaw. Sige, balik po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako man po girarayan sa indong servidor Asin taga Reparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana. Ganyan po ngal daw kita nin Biyernes, ano? Sa 5 na kita kang Enero taon 2024. Sundo kita alas 9. Paki-share na lang tabi kan sa moyang page, ano? Kan sa moya pong mga programa. So naka-live kita sa Bicol Net TV, Bicol Net TV Bakakay, Bicol Net TV Legazpi, Bicol Net TV Tabaco. Yo. And kasabay man dyan sa kuyang Facebook account. Yo, Manny Mox Hulbutana. Yo. Si Manny Mox Hulbutana. Paki-share po, ano, paki-follow po kan sa kuyang Facebook account. Oy, kumusta si BM Cup? Yung ba nang gada di? Ayon daw si BM Cup. Madali na ang eleksyon baga sa yung ma-representar dyan sa panlalawigan. No, rin ito sa eleksyon. Garingon niya na Enero. Sisay ang kandidato. Yan. Sisay naman ang kandidato sa pagka ABC President na iyon ma-representar. Iyon matukaw bilang ex-officio board member diyan sa panlalawigan. So SK iyon na, di ba? So SK taga-Kutmun man. Iyo, sisa ito, taga-Kutmun man daa, taga-Kutmun Kamalig. Maswerte sa mga taga-Kutmun Kamalig gadi. So SK Federated President taga Kamalig. No, di board member siya. So Kapitan Gari iyon na naman. Egi, kumusta si Kapitan? Makusugon na si Kap. Eyo. Sige. Uy, initabing deklarasyon po kang sa tuyang Malacanang, adi, Proclamation number 434 declaring Tuesday 09 January 2024 special non-working day in the city of Manila. Sa Manila man sa natabi ini ha.
pigdeklarar po kan sa tuyang presidente na si Bongbong Marcos Jr. na special non-working day ang January 9. Piyesta po yan kang Black Nazarene. Yo. Dakulo naman po na pasiring dyan sa mga deboto bagakan sa tuyang itom na Nazareno dyan sa Quiapo o pasiriring na dyan. Yo. Ngunyan na si Mana. Kadakol na nagpapasiriring dyan sa Quiapo. Makamakalingaw tabi ka mo ha. Bako tabi, holiday, digi sa tuya. Dumansa na sa Metro Manila. Yo. Sa Martes. Baka tabi, makalingaw kita. Ang Malacanang tabi mga tugang, nagpaluwas na ki listahan kang mga holiday. Katuyuhan da tabi kini, ang katuyuhan databi kay ni amay nalinuwa sining mga long weekend ngunya na taon 2024 para samantalahon kan sa mga pamilya, mga mahal sa buhay na ngunyan pa sa na pwede na sindang magpa-book. Kalimbawa sa mga maruluwas mapurparasyar o di ngunyan pa sa na pwede na sindang reserba magpabook sa mga lunadan. Yo. O nina, January, ayun na bagay ni tapos na. Ang February 10, Chinese New Year. Yo. Chinese New Year. Tapos pag Marso, Sertede, sa February saro man sana ang holiday. Yo. February 10, Chinese New Year. So tricking, ha? Ano, no rin ang tricking? No rin ang trickings. No rin yan. Para na kaya sa trickings, nagkadara ko. Aray na sa tricking. Hoy. Ay na sa trickings. Ali, day na narumduman sa trickings, ha? Sisay nga nito sa tulong hadi. Pitcha City sabi ni Adan. Hay ng Pitcha City ta. Sa Domingo. Sisay tabi nga ni GR sa tulong hadi. Ano sa mga pangaran? Baka aramo, lingaw na ako kan tulong hadi. Sisay sa tulong hadi. Buruay pa buruay pa nga yung tulong nga di. Buruay pa. Dagitan kita digdikang maestrata sa katikista. Bakong tigturuan sa tuya kay ka sa Christian living nga di. So mga katikistan, mga teacher ta dyan. Batching Your Honor Roy Balbidina kang Huban Sursugon. Lingaw na ni Adan Iba Jr. so tulong hadi. Si Sir Teddy, aramin ni Sir Teddy. Sisay nga ni Sir Teddy so tulong hadi. Si Papa Choy ngaya. Si Alwin. Tapos si Papang. Tulong hadi na. Kasi ba si Papa Choy doon? Si Papa Choy, si Gaston, Buda si Atsar. So tulong nga di. Pangyari. Iba na pala mga pangaran kan mga hadi ko niya. Si GR nga ni, dahil naram so tulong hadi tabi, Your Honor, Municipal Councilor Roy Balbidina. Good morning tabi sa mga taga-Huban dyan sa Sorsogon. Milchur baga. Ngayon baga. Yugod mo yan. Ang Three Kings da sabi ni Adan sa Pitcha City sa Domingo. Dahil kasabay sa holiday. Domingo mo baga. Ni pa.
Sa February, ang holiday, Pitsa G's. Ay, so bago tani ding kalendaryo day, kitang kalendaryo ding bago. Kaso, magrabe so nagrelibot na nananaong kalendaryo. Nakaabot abi dyan sa Indo, Sir Teddy. May naglilibot kaso, udma, nananana okay, mga kalendaryo. Daagihan ko dyan sa may parting tiwi. May nakulon sindang pag-iriba, nag-iriba, nakulon nag-distribuer ki mga kalendaryo. May pandoki politiko. Politiko. Ati baya. Okay, dahil kita ding kalendaryo, agad daw. Pag Marso, mga tugang, ang Huwebes Santo, Ma'am Elena Valenzuela. Huwebes Santo, petsa Marso 28, Huwebes Santo. Huwebes, petsa 28 kang Marso, 29, 30, 31. Yan, long weekend. Huwebes Santo, Marso 28, Biyernes Santo, Biyernes Santo, March 29. March 30, Black Saturday and Easter Sunday. Marso 28, 29, 30, 31. Long weekend pag Marso. Mamili na Valenzuela, good morning. Kay Ma'am Lourdes Ligalario, good morning. So Marso iyan, long weekend. Pag abot naman sa Abril, araw ng kagitingan. Araw ng kagitingan, Pitsa 9. Mayo 1, Labor Day. June 12, Independence Day. August 21, Ninoy Aquino Day. Unin na naman sulong weekend. Pag Agosto 24, 25, 26. So Agosto 24, Sabado. Agosto 25, Domingo. Pag Lunes, National Heroes Day. Ayan, mga long weekend tabi yan ha. Pag-abot naman sa bulan kang Nobyembre, may long weekend man. November 1, 2024, All Saints Day. November 2, All Souls Day. Tapos pag Nobyembre 3, Sunday yan, o long weekend. And pag November 30, Bonifacio Day. 2024 pa holiday, December 8, Feast of Immaculate Conception. December 24, Christmas Eve. December 25, Christmas Day. December 28, 29, 30, 31. Yan. 2024. Yan ang mga holiday tabi, Ma'am Lourdes. Yaon sa Libon. Kumusta sa mga taga Libon? Kumusta si Papa Choy? Yan mga holiday ngunya na taon 2024. Di kung may plano ka mong magburo bakasyon, di magpa-ano na kamo. Magpa-book na kamo. So yan tabi supig paluwas na mga apod kini piyesta official sabi kan mga nagakaedad sa tuya. Yan mga piyesta official nga na mga piyesta official po, official na piyesta official na pigpaluwas po kang Palasyo Malacañang. Serbisyo asin reparo kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kong choy la, chichiri kong koy la, butchiki hik, ik, babo chichang, chichiri kong tung nang, butchiki, ik. Alas 8:25 na tabi ang satuyang Philippine Standard Time. Didikit tahang. Sabi ni Senador Bato,
Barkadahon nun baga kay ni si Tatay Digong. Madala ganda sa pagkasenador si dating presidente Tatay Digong sa masunod na eleksyon sa 2025. Sigun ini mga tugang kay Senador Bato de la Rosa kapartido bagay ni duman sa PDP laban. May plano da tabi na magbalik giraray sa politika si Tatay Digong. Aloy na baga nagpahayag kay ni si Tatay Digong na kung ma-impeach ang sa iyang aki na si Sara sa pagka-vice presidente, pwede siyang magkandidatong vice presidente o kaya senador. Pero sa lado yan kang kang partido rinda sa PDP PDP laban. Suportado man kan mga kapartido ining planong ini kan dating presidente. Pero sabi ni Senador Bato, mga tugang na madepende nga yan. Madepende nga yan kay presidente. Kay Digong, kay Tatay Digong. Kung talaga ngayang desidido siya, so ilingon ta na sana kung desidido man nanggad siya na magkandidato sa 2025. Depende ang saya kung anong dadalaganan niya, kung senador o vice president. Ang hapot mo niyan, tabi Ma'am Lourdes, kung kaya pa daw ni tatay mo. Kaya pa daw ni tatay mo na magbalik giraray siya sa bida politika. Kaya pa daw. Yan ang hapot. Kaya pa daw. Balod kaya? Kung kaya. Di kung kaya ngayon, di paito niya. Madepende nga yan kay Tatay Digong. Pero kung apoton nga kita, ano nga yan? Halimbawa nga yan magkandidato mananggad sa pagkasenador. Di ba 12 naman ang pipiliun tanaw? Ano nga yan? Ibuboto daw nga, ibuboto ta daw giraray nga si dating presidente. Ano nga masasabi nindo? Magana pa daw si dating presidente Digong sa kung lumaban nini bilang senador sa 2025. Ano nga mabuto pa nga kamo kani. Yan, tadusi. Sabi nga ni kang barkada ko, 12 ang pipilion na senador. Dako lang ngayon ang tsansa. Dako lang ngayon ang tsansa na gumana. O yan nga ni nga, so binuroto ta ngayon ngunya ng mga senador, really nga. May mga artista. May pag-asa, dako lang ang tsansa. Kasi 12. Dakulaon ang tsansa na gumana kung magkandidato. Kung magkandidato. Sa pagkasenador. Pagkasenador, dakula ang tsansa. Pero kung vice presidente, hindi sana ngaya. Pero ngayon pag sa senador, posible. Posible tabi na gumana man giraray kung magkandidato. Posibleng gumana manggirari si Tatay Digong. Magkandidato siya sa 2025. Dakol pang maburuto sa iya. Dakol baga nag-idol kay Tatay Digong. Maray man niya sa performance niya na naging presidente kang Pinas. Nagkawarang niya sa mga durugista. Nagkawarang niya sa mga adik digdi sa mo. Ngunyan bagay nga nagbaralik na sa mga adik naman. Nagbaralik ka na naman. Ilingan na baga nindo. Kaliwat ka na naman so barakalan kay droga. Kaya not baga nagkatarakot. Nagkatarakot baga sa iba. Di pa na sa iba nagdurulag nga ni. Dahil na nahiling ko niyan dyan sa barangay ninda. Kang tapos na, bako na presidente si Tatay Digong, nagruluwasan na, nagbalik na naman sa dating gawi. Kaya nga kaipuhan pa. Yan sa nangapot kung kaya pa. May edad na baga si Tatay Digong. Pero edad ni Tatay Digong. Manubinta na si,
Dakulaon yan tsansa pa. Dakulaon ang tsansa na gumana sa senador. Pero sa vice presidente ngayon, medyo masakit na ngayon, masakit. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang 31 minutos tabi, lipas ang alas 8. Mabalik pa po kita, may naipit sa nakitang komersyal. Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung saan bati kan lambang saro ang pagkamot sa kapwa. Panahon kung saan mas nangingibabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminoroota. Tugod ninyo nakapaskuhan, mapano ang kada kanto, kan sa indong puso asin harong yung pagkamot, katunilungan asin kaugmahan sa good paman. Merry Christmas and a Happy New Year. Pagbate, Halik Gary, Honorable Edsel Villesa, Mayor Pakakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo!
Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang, balik na po kita digdi sa programa, 36 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bids ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan mga along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po kidorm, boarding house, available po ang MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Mga tugang, ang oras na yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Sabay tama ng sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. City Councilor Riner Burse ng siyudad ng Tabaco. Congressman Atty. Jel Bongalon kang AKB Party List and kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Kasabay taman si Mayor Shi Peña Cabos Bilo kang Malinaw. Thank you. Balik po sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Biyernes po kitangon yan ha. Biyernes petsa 5 po kang Enero taon 2024. Sandok kita tabi mga tugang alas 9. Kumusta po? Paki-share na lang tabi kan sa tuyang programa ha. Nganing mahiling ma. May mga bago kaya kitang Facebook page sadi. Ang Bicol Net Tabaco, Bicol Net Bakakay, Bicol Net Daraga. Yo. Paki-share na lang po paki-follow na lang. Saka sa Facebook account kan sa indong lingkod Manny Mox Hulbutana. Madam Helen diyan sa Libon, kumusta? Kumusta ka ni Your Honor? Yo. Sige po mga tugang, duro-diretso na kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, good morning man kay April Berses Bilanghel. Yan, maray na agatabi sa imo, madam. Kumusta gari? Nakadakol ka kipa-order kang holiday season? Pertihon dyan su empanada, adi. Igwa ka pang empanada. Kalamang igwa pa dyan, makatana giraray kita. Empanada, pertihon dyan, kay April. Sige. O ni mga tugang ha, sa sanggunian panlalawigan kang Albay. Ang sabi, mga tugang, sa masunod na simana, next week, Enero 9, sa sunod na simana, mabuelo na databi sa mga miyembros kan sanggunian panlalawigan kan Albay. Ngunyan kayang taon 2024, ini ang primero nindang sesyon regular para sa taong 2024. Sa panginginot po yan kang presiding officer na si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao. Magkakaigwa databi ki mga bagong agenda sa pagbabalik po kang sesyon sa sabi mga tugang na mga pending resolution ka nakaagin 2023 natapos naman. Kaya medyo extended bakasyon kan mga miyembros kan sanggunian panlalawigan kang Albay. Dapat bagangon niya na si Mana igwasinda na ki mga sesyon, di ba? May sesyon regular na.
So next week, sa Martes, bungkaras na po ang pagsesyon kang Sanggunian Panlalawigan Kanalbay. Sa panginginot po yan kang Vice Gobernador na si Ate Glenda Ong Bonggao. So next week, arangkada na. So primerong sesyon regular kan Sanggunian Panlalawigan Kanalbay. Yo. So halos next week man. Pero sa ibang mga LGU, kang pitsados baga may laog na, di ba? Ngunya na si Mana, nag-session na sinda. Yo. Good morning tabi kay Sir Robert Ragas, ang sa kuyang idol. Kumusta na tabi, sir? Ay nako. Grabe adi. Parahay katabi, sir, na makabisita. Nakabisita dyan sa imo. Medyo haloy-haloy na. Napag-restoryahan minarate di su nangyari dyan sa imo. Adi, grabe. Natiktikan ka siguro na wala ka dyan. Yo. Pagaling katabi, sir. Baka mga nusaro, makapashare kita dyan. Yo. Sige. One, may maray pang bareta ngunyan dyan sa LGU Kamalig. Yo, magayon ang mga araw kayo nina. Sa pagsabat mo kang bagong taon, may magayon na bareta. Yo, kay batching na Noli Kamba. Good morning tabi sa mo. Nakabalik ka na? Nakabalik ka na? Nakabalik ka na, Cheng? Gari, dinulagan kita ni Your Honor. Duminulagan eh. Duminulag si Your Honor. Si Ma'am Helen man kaya? Si Ma'am Helen. Duminulag lugod si Your Honor. Kay Pading Macrinigrillo, good morning tabi sa mo padi dyan sa Ginubatan. Yo. Magayon ang bareta dyan sa LGU Kamalig. Pagsabat kang bagong taon, so mga job order, kang LGU Kamalig, igwa po ki uminto sa saindang sweldo. Mga job order ba? Malarga ka pa sana. Buyungon mo muna si Jerome. Buyungon mo muna si Jerome bago ka maghali. Yo. Buyungon mo muna si Jerome. So biyo na dai na makapalag. Yo. Python mo muna si Jerome. Kasuhan mo muna. Ini mga tugag inanunsyo ni Mayor Caloy Baldo duman sa flag racing kanakaaging pitsados na sa mga job order pa lang dyan, hali sa 320 pesos ang aldaw ninda, ang sweldo ninda kada aldaw, magiginang 365 pesos. May uminto. Hali sa 320 pesos, magiginang 600 tuloy. Baka baka mga bunar kita kay ni Sir Tede. 365 pesos. Hali sa 320 pesos, magiginang 365 pesos ang kada aldaw kan mga job order. Diyan po yan sa Kamaligalbay. Sa LGU. sabi ni Sir Teddy, si Jiro, irak ma. Tulong aldaw ako yaon duman sa inda. Kay Jerome, o di, alam na. Aram na ni Sir Teddy, pag tulong aldaw ka duman, gari na naman nga ito si Jerome, ano? Yo. Di, at least malamang siya, kambuhay niya. Di 365 pesos na ang kada aldaw kan mga job order. Diyan po sa LGU Kamalig. Naglangkaw naman ang gadbaga so
sa hodig di sa Bicol. Yo, may aram nga na kung iba na LGU, Sir Teddy, igwa pa ki 150 ngunyan ang per day. Igwa kong naaraman na 150 ngayang, pero ang sweldo mo di dinoy. So, job order, 150 ngayon sir ang sweldo ko di kadal daw. Ano? 150? Ako, anong mabakal mo kang 150 per day? Gurano ang bugas? 60 pesos ng kilo kang bugas. So, isira gurano. So, tilapia na baratuhon kay tungunyan ang kilo ngunyan kan tilapia, 170 naman ang kilo. So, 170, pero kabang ang kilong tilapia, 2 pidaso. Magkasya daw kung halimbawa may aki ka tulo, o 5 ka mo sa laugang harong, 150 ang sweldo. Jesus ko po. Yugod boya. Irak ma. Manangay kini magpadyak na sana. So, para padyak nga ni dyan sa tabako, mas alang ko pangkita kan mga parapadyak kaysa mga empleyado. Pag may gusto magpadyak, Sir Teddy, nakakasanribo nga ni. Nakapira ka na. Half day pa sana nga, 500 na nga. Bawasan kay boundary. Gura ng boundary, 60 pesos. Kaya nga iya na sweldong 150 pesos na yan. 20 pesos baga nga ang kilo kang bagas. Sa Malacanang ka garing mabakal. 20 pesos man lang ang bagas. Sa Malacanang ka garing mabakal. Sige daw. Yugon mo yan. Kung halimbawa may aki kan duwa sana. Tapos kamo mag-agom. Di apat kamo sa loob kang harong. Ma'am Arlene Kapitin Sarsoso, good morning tabi. Kwentahan na daw. Halimbawa nag-arkila ka paki harong. So kuryente. So tubig. Inay ko po. Tapos ang sweldo mo 150 pesos per day. Magpadya ka na sana. Dahil bali ngayon magralanit ngayon lubot ko kakapapadyak. Dakula ang kita kang para padyak. Nyugon mo sa padihon ko nga ni, or half day sana siya. Gura ano, nakapira ka na pa di. 400 na ngayon pa di. Tama nini. Nyugon mo yan. Half day pa siya na, naka 400 na. Di daog pa kang mga parapadyak sa mga nag-uropisina. So parapadyak, primerong biyahe, 20 pesos ang pamasahe, nakadua di 40, ipamahaw sa 20. Padyak bagaday magki gasolina. Mabakal ki 10 pesos na pansit, 10 pesos man na sinanlag. Libre ang sabaw. Pagkapasahero niya ki duwa, ipamahaw niya sa 20, may tada ng 20. Grabe ng kaon. Iyo ang gasolina kang para padyak. So, papa. Ito na ang kan pansit, isahog duman, haluon sa sinanlag, ang pang-usulso, libreng sabaw. Yugod buya. Kita baga. Pagkapamaho kang para padyak, libot na, yun na. Makapasahero naman, remate. Kaya kung mahigos kang para padyak tabi, Ma'am Arlene, dahil ka magugutom, kailangan nindo ang padyak sa tabako, talagang iyo ang pinaka-pangunahing hanap buhay din kan mga tugang nyato sa tabako na mas daw pa nga ni sukita kan konstruksyon. Sabi kang barka, kontraksyon. Daw pa nga yang kita kan mga kontraksyon na yan kay samuyang mga parapadyak. Daw may nga yan. Sinda nga, gura ano ang kontraksyon? Gura ano nga yung sweldo kang kontraksyon? Para nga sinda ang sweldo nila 300, kami, half day pa sana, naka 500 na kami.
Yugod mo yan. Oh. Kung may bisyo pa, sabi ni Batching Nanuli Kamba, Sir Bert na Raagas, Sir Robert, arog kay Batching Nanuli, may bisyo pa. Ano pa? Ano pa ibakal mo? Ang parapadyak, ang pagkahapon kaya, kami na ang iba pag naka 500 ng half day, may napahingalo na yan. Pag garahe ka yan, iguanan kisarong bilog. Iyan ang vitamins ninda. Pagkaaga naman, karigusan, dahil pa namamaho ko na supadyak, biyahe na naman. Di ba? Daog pa ngaya sa mga nasa opisina kan para padyak. Kaya sa panihon ko, natakot kang ininang may nababaritaan siya pag-abot sa mga modernization program. Baka ngaya pati supadyak, i-modernize naman niya supadyak, mawaraan na ngaya kami hanap buhay. Tayo, uso na baga ngayang unya. Si Robert, uso na baga ngunyan. Aling nga sa mga jeep, pig modernize na. Kaya lang, kita, digi sa Pilipinas kung mahal, natado tapagi kong mga arog kini, day nawawara ang issue kang korupsyon. Siyempre nga, igwa dyan ki-commissioner. Nahiling mo na yan. Kaya sabi ni apod kini ni House Speaker Romualdez na papaimbestigaran da ining subuot na igwada ki korupsyon sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Sisay na naman sa mga commissioner kaini. Yugon mo yan. Kaya palan, sige, ururag-urag man kan sa mga traditional jeep, dahil may man nga kaya yan. Ulig din kami nabubuhay sa jeep na tatak Pilipinas ngayon eh. Tapos ngayon, papagbakalunindo kami kibagong mga jeep na arog kaya ta, made in kung saan. Ito palan nga, igwa ki-commissioner. Nahiling mo na yan. Ano na tayo? Modernization program kang PUB, may kumita na naman. Naiko po. Diyan kita expert. Diyan kita expert mga tugang pag-abot sa mga arog kaya na programa. Dakulo ng komisyoner. Iyo tabi ang mga minakita sa mga arugaya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Parehas man ang kanso na araman ko. Dahil bali nga, sige nga pa-overloadon mo nga ning pumurotok ang transformer. Pag pumurotok ang transformer, mabakal na naman kita. Di may commissioner lamang niya. Aram niya na ang ma-overload. Sige nga, iyon mo, pumurotok sa transformer. Ano yung problema? Mabakal kita. Bakalan takibagong transformer. Nahiling mo na yan. Ito pala, may commissioner. Siyempre nga, ako ang ma-order. Ang mabakal so taong bayan. So pira kang taong bayan ang gagamito. Basta nga ako ang ma-order. Ako ang ma-order kaya. Dahil ka maparahadit yan. Ito pala may commissioner. Diyos ko, nasa nakita. Adi. Dahil na siguro mahali tabi Sir Obet ang korupsyon. Digdi po sa satuyang Pilipinas kung mahal.
Nay ko po, siyempre sa supply, automatic nga ni Sir Ted. Pag siyang nag-order, alam na, apwera kang may commissioner na duman, igwa pa ki, ano ito, so dagdag ba ko bawas? Igwa pa ki, pagtatamper, kang presyo. Apwera kang nangumissioner na, tinampiran pa so, presyo. Iyugon mo yan. Kaya hilinga ha, sa mga empleyado ta dyan sa gobyerno. Hilinga kung siya nagrayaman. Nagrayaman man sa nangayadig sa tuya sa Pilipinas kung mal, mga politiko. Sisay pasupandua, mga kontratista. Kaya magagahilinga ngaya, tamagayunon niya nga ka. Sisay ngaya, kontratista baga ngayang kang politiko. Oh, iyo. Kaya pala niya pertiyo ng araw. Ilinganin doon mga kontratista kan mga politiko. Mga maurago ng araw. Tapos sa puton mo pa sa mga pagtararing. Kisay nga daga ini, kinudal naman na ini. Sino ba? Nabakal na ba ganyan ni kontratista ni Arog? O iyo. Gabos na mga daga dyan, gabos na mga pagtararing, o nabakal na kikontratista kang politiko. Yun ang sanan mayaman. Bako tabi Ma'am Rizalina Lucas. Good morning. Ay, nako mga togang Biyernes. 3 minutos na sa natabi bago mag-alas 9. So, digdi man po na para mentras natatapuso na sa tuyang programa. Ngunyang pong Friday. Petsa 5 kita kang Enero taon 2024. Sa ngaran po nindo gabos sa mga parantabay niya to, pakishare na lang. Pakipalo po kan sa muyang mga Facebook account. Yan. Sa muyang mga Facebook page. Pakipalo na lang tabi ha. Sa pangaran po yan ni Maestro Neil Adto na sa muya pong station manager. Sa pangaran man po kan mga taga-suporta taligi sa programa ang MBY Dormitory kay Madam Aylin. Siyempre mga tugang kay Vice Governor Ate Glenda Ongbungaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Burse, Congressman Atty. Jel Bongalon, sa Municipal Councilor Irene Morales Pahoten, Mayor si Capos Bilo, kang Malinaw. Sa ngaran po nindo gabos, paaran naman po muna sa indong servidor asin taga-Riparo. Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. Sa Lunes naman kita mag-iribanan, digdi po sa programa Serbisyo asin Riparo. Adios, amigos! Oy, domo arigato, iringat po kita. Happy weekend po sa Satuya Gabos. Ingat po kita ha. Bye-bye! Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo sa Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka,
mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano, word